swai jim yu me nong chu gi bagi ngarang na de nong dom chu le hayeng dagi lockdown horani na mayam ji ATM se na ga di queue su le to ne di queue na be cha ku sang am tawre loire tawre soro ka jim yu ne me hayeng dagi kena taw daro na loi ha mi yam je dukan loi thingi hayeng dagi lockdown lai ram na mi yam je paisa loi lok thok na jan kai piti kum dare je po sam ko loi na kum hai pet ka lep ju tro post story mai pet si khongnang je phajabudi phajabo ma lai bedege ai jang na pi am ta hawdram ni koi se sauri nahan sauri mate khra porak ne aina taw sanjoi degi adu yung san ge ngol ji nong ji sum chu le na seng ge taw sing am dre su seng son nong chu du phrak ta na nong he hang gam ta sek to ke taw sauri ji ga dai na ma pha mi gam ta thajan ge na pak pi ke su khra hek na ba taw ke taw koi piti ba ne piti ne da pore to sauri ji koi piti ji koi piti na mayam ta smile am ta taw sel music kai tha zer bita ha koi tha to lage e go no e to kan sem no ni ti sai da dum ya ne na ba tok sal lang sai da koi ta na to tha jan lo na ang lang ap line tamba ai thabam to puri thabira mani hazan mulo re me amul leksi apoi ki somda maroi na pakti ji khar lai asini azu ani aduga horen thong lo ka kalan koi pitina a phadigom hekhare ai haibra hangine mon da hai ma hekpa koi pitina wa phadigom hei huji napak pi di somda lai me se hazanam ta seng da biar sigi sina irom da thak pado maming ga dei khangdre siam tang tarongam ta phadan seng gi ge seng ga da mayam da phadan u char ke yadre sai koi hingon sida yam thadaba surprise am phange kobi am pal le me do na ga si pal chu kan khang di hekat ka ge me koi pitina mo napak pi khram mal le pitia hek podo makha da singdar heu ko matai thang podo adu ni heu mayai de he ka to ko ni yengo du heu na ya khram khai di kok thwe na makha taw de he nung phaja ha taw ga na ta de ya de chot lo le wai to okay no Sierra hello hi cái gì nói gì mà cây hay nô hay rồi này hay rồi sẽ cây hay nô ta xin anh hello cái này tôi mà nè anh này kèm đại tháp cái hello hay đi tôi mà này bao nhiêu đi cái luôn rồi gì cái hi nào rồi chả nó không mami mà mắm không thì mami không bà lấy gì ôi đây rồi wash to baya de nan wash to baya sai nan sai wash to baya nan dirty way bra dirty way de da dirty way de da không qua lên
ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯀꯥꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯒꯨꯕꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯏꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ 이싱네 이싱 이싱 이싱네 자 이싱니 거도 이싱네 이싱 ꯒꯨꯕꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯛꯀꯤꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯤꯠ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯍꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯦꯕ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯛꯀꯤꯝꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯤꯠ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯏꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯦ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯀꯣ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯁꯥ ꯀꯩꯀꯩꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯟꯒꯦꯅ ꯇꯧꯅꯦ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯁꯥ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯆꯠꯄꯅꯦ ꯁꯥ ꯑꯝꯇ ꯐꯪꯗꯦ ꯉꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯒ ꯌꯦꯟꯒꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯁꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯒ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯉꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯣꯜꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯍꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯝꯇ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣ ꯈꯥꯏ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯖꯔꯛꯄ ꯌꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯁꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯅꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯜꯂꯛꯀꯦꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯈꯤꯒꯦ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯒ ꯄꯤꯁꯁꯦ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯄꯨꯔꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯛꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯑꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥꯏꯖ ꯑꯝꯗꯀꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡꯗꯤ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯇꯥꯏꯄꯣ ꯍꯧꯁꯦꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯩꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯑꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯨꯡ 8 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯩꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯐꯧ ꯊꯦꯡꯃꯟꯗꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯀꯩꯅꯣꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯇ ꯍꯥꯎ ꯆꯥꯛꯀ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯃꯅꯦ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯃꯅꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯗꯣꯔꯦꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯊꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ ꯊꯣꯡꯉꯒꯨꯝꯁꯦꯅꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯠꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯀꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯀꯦꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯀꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯤꯟ ꯍꯥꯠꯇꯣ ꯇꯤꯟꯗꯣ ꯐꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣ ꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯅꯦ ꯆꯥꯗ ꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯦꯕ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯧ ꯈꯥꯏꯔꯧꯗꯅ ꯍꯦꯁ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯎꯔꯣ ꯏꯁꯩ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯏꯆꯥ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯅꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯒꯨꯕꯤꯁꯤ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯥ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯤꯟꯕ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯀꯣ ꯗꯥꯟꯁꯁꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯦꯕꯀꯣ ꯑꯃ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯣ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ